Sãn-biisi tɩ TV gɛtba ne woto wãnkato na wẽnna le mana neere le kõta rũndã zũmã wã tɩ nan poe ne taaba kibay sẽn be tɩ TV maoor kibay la woto d pakda rũndã kibaya ne Burkina Faso tʋʋm no-kãseng ninga sẽn geta vʋta segl yelle sẽn boonde tɩ CENI wã tãn-piis sõna maan bãmb 15 sẽn wẽnd wa b na n tʋma tʋʋmda tɩ a tũ wa tõoda sẽn gãneg to-to b bas ne na n kẽ b tʋm-tʋmdbã sull luglugu kɩs-kɩs b sẽn da be sẽn kẽ ne yãk taoor soab ninga sẽn na n zã tʋʋm noorã kɩtame tɩ b wa tõog na n kẽ basem basem sẽn na n yɩl n tõog n fasem taaba yãke ned ninga sẽn na n lʋɩ taoora baasgo wa n tɩ yaa Élysée Ouédraogo sẽn yaa tɩm katolik no-rɛɛsa la b yãk tɩ b zã sulla tɩ d koms b sɛka sẽn yɛs wa n pʋɩt ne. B sẽn kẽesgo wakat ka tɛgsa loogr poore baasgo yaa Élysée Ouédraogo la b yãk yã tɩ b loe sẽn ne tʋʋm no ninga sẽn geta fota seglg yelle b sẽn boonde tɩ Commission électorale nationale indépendante taoore b sẽn pa wʋm taaba solg n tũ yãk ned ninga b sẽn data loe tʋʋm noorã taoora kɩtame tɩ sula wa no-rɛɛsdb sẽn boonde tɩ commissaire dãmba yãke tɩm katolik no-rɛɛsa tɩ b zã tʋʋm noorã b naba taaga yɩa Adama Kafando commissaire dãmbã sõna maan bãmb 15 bãmb 13 yãka Élysée Ouédraogo t'a ledga Newton Ahmed Bari zĩigã CENI wã na paalga Élysée Ouédraogo. B yãka b rãmb tɩ b lagm n wa kẽ vʋta siglgã b fãa tigma taab zaabrã tɩ d fãa lagm n dɩk tʋʋm ninga sẽn gũuda tõnd CENI wã pʋgẽ tʋʋm kãng me yãmb miyame yaa vʋt rãmbã sẽn wate vʋt rãmbã me kẽer bee sẽn be yame kẽer bee sẽn be taoore la sẽn yaa bũmb fãa yad fãa na n lagm taaba n wʋm taaba la d ges n na n yɩ to-to tɩ fot rãmbã wa lagm n yɩ sõma. Pa na n tʋm tʋʋmda yembre tɩ b sõngdbã sõona maane bãmb b naase sẽn yɛb rãmb ninsb sẽn boonde tɩ membre du bureau permanent wã b sʋka a Malik Yamba Sawadgo bãmb la na pʋgrãngã sẽn yaa kʋʋngã no-rɛɛsa n paas Abubakar Relwẽnd Sawadgo bãmb la yiib soab na pʋgrãngã sẽn yaa naamã kɩɩsdb no-rɛɛsda baa ne wʋm taab sẽn pa zĩndi tɩ b na n gom no-yãngã n tõog n yãk ned ninga sẽn na n zãag sulla ministr ninga sẽn geta kanemsã la wɩk n menga bãn-yɛɛga Clément Sawadgo wilgame tɩ bãmb pa maan yam yoaaga ne minim ninga b sẽn tare b na tõoge n zã tʋʋm noorã t'a yɩ wa sẽn segde. Bureau yaa bʋgo yaa président pʋgd sã yiibu tɩ boond tɩ vice président la yaa rapporteur dãmba yiibu tɩ yeelame tɩ yaa seb-gondba yiibu dẽnd yaa neb a nu la yãmb yãame tɩ tʋʋmda kaoosa bilfu yãmb menga gũume n kaoose ala tõnda boola boolla zaab 3 heures wakato 15 heures tɩ yaa n wa sɩngd 18 heures sẽn looge 19 heures bala tɩ bõe yaa tɩ président wã sãn na n yãke yaa sẽn boond tɩ société civile sʋka bãmb commissaire dãmbã sʋk la tẽ n yãk président bala sẽn wa parti rãmbã yʋʋrã bãmb pa tɩ yɩ président ye dẽnd masmasã woto n lebg bãmb ne taab goama tõnd pa ningd d nug koe yaa bãmb ne taab goama d na n gũume gɛɛg ning sẽn na n yi tʋʋmdã pʋgẽ. Tʋm no ning sẽn geta vota seglg yelle sẽn boond tɩ CENI wã taoor soabã yãkre yaa nin-bʋɩ-zaala sʋka la b yãkda bos la bãmba yaa rog n mik nanamse lislaamba katolika n paase sula ninsi sẽn maood b ninsaal y segd wã na paam pidsga a Newton Ahmed Bari sẽn zã tʋʋm noora communauté musulmane na yʋʋr yĩnga lebga nanamsa n da segda yãk neda sẽn na yel t'a tõoge n loe tʋʋm noorã taoore n zã tʋʋm noorã ned ninga rog mika nanam sẽn da naag taab n yãka yaa sao-naaba la kɩs-kɩs taaba n zĩndi b yãkrã zuga yaa Élysée Ouédraogo yãkra n wa n kʋremde kɩs-kɩs taaba la taktem take sẽn da be CENI wã t'a wa dãmb zĩnigra. Zewe kiugra sẽn 14 Burkina Faso tʋʋm no ninga sẽn yaa b lɛɛbdba la tʋʋm no kãsemsã sẽn yaa tʋʋm toora sulli bãna tikri tigs kɩba kɩtba na n kõba vẽenem sẽn kẽede ne b no-rɛɛsdbã sẽn boonde tɩ élu consulaire dãmba b sẽn da wãmd n na n yãke novembre kiugra sẽn 15 sẽn wa tɩ yaa tik kõng la b kell n bẽd n wilg sulla sẽn yaa tʋʋm noorã sẽn doge a raabo yaa tɩ tõog n yãage tʋʋm no bɛd-bɛda sẽn yaa tʋʋm toora n paase lɛɛ bɛda la lɛɛ bõonega Burkina Faso tɩ b tʋmda tõog n kẽng a taoore d paamda vẽenem b tigsga sẽn yɩ a soaba ne Mikael Tugri la Beurẽ Zãmbelmo. Masã ministɛr ninga sẽn geta lebg yel zĩigẽ, b sẽn na n yãk sã n yaa neb no-rɛɛsdba région rãmbã fãa gill kɛpɛ pʋgẽ wã, sẽn dag n da bãmb 91rã, masã lebga bãmb 70. La sẽn na yɩl n tɩ vot kãens rãmbã tõog n kẽn bãane, la a tagemsga nin-buiidã fãa gill kɛpɛ tõog n bãnga. Rẽ so tɩ b na n bool kiba kɩtbã n na n wilg ba n kõb vẽenem buud to-toore sẽn na yɩl tɩ bãmb me rɩk n taas nin-buiidã. A Gilbert Ouedraogo, bãmb be CCIBF n kõt kiba ya. Sẽn sɩng depuis le 16 juillet wã, ministère du Commerce sigla sulsi sẽn na n ges élection consulaire dãmbã chambre de commerce organisation na yɩ to-to. Donc sul dãmbã b siglb lame tɩ rẽ poore tõnd tʋmd n taasa kẽnga région rãmbã fãa pʋgẽ, b kẽnga province rãmbã wã na n sɛɛga opérateur économique rãmbã, chef d'entreprise rãmbã, n togs b élection consulaire n na n tũ sod ninga. E tõnd sẽn dat tɩ opérateur économique rãmbã maana soaba yaa b modg n wa gʋls b yʋya liste électorale dãmbã zugu. A Gilbert Rao kell n kẽngã taoor n na n wilg neb nins fãa gill kɛpɛ sẽn wat n dat n tʋ regl b sebr n naas sẽn yaa ne wags n ta kãngã pʋgẽ wã, tɩ zĩis n be tɩ b tõe n kẽng n tʋ regl b sebre, rẽ n tõe n tõog ye tɩ b naag b toogo. Donc zĩis nins me b sẽn tõe n kẽng n tɩ regl sɛba yaa chambre de commerce siège wã ka Karibi région rãmbã pʋgẽ. Yãmb sãn kẽng région rãmb 13, chambre de commerce tara représentation rãmbã, yãmb sẽn tõe n digl dossier rãmbã beenere. Le paasda yaa direction régionale dãmbã, ministère du Commerce direction régionale dãmbã, le paas gouvernorat rãmbã ne haut commissariat rãmbã pʋgẽ. Donc zĩis kẽense nebã tõe n digla b sɛba n na yɩl n tõog n zĩnd liste électorale la zugu. Donc rẽ poor masã la candidat rãmbã na n tõoge me maan b dossier rãmb n wa déposer. Voilà, donc dossier bãmb sãn digle, élection na wa yɩ le 14 novembre tɩ nebã na n tõog n wa yãk b yam élu rãmbã. Bãmb dãmbã masã na n tõoge n wa chambre de commerce tɩ b boond b tɩ élu consulaire dãmbã. D sã n na n tẽ tɩ chambre de commerce yaa zoe-kiuug rasem 11 yʋʋm 194 la b tõog n lugla Burkina Faso ka yaa roome sẽn pake nin-buiidã fãa yell kɛpɛ yĩnga. La no-rɛɛsdbã sẽn yaa élu consulaire dãmbã, b sẽn na n yãk bãmb 70 yã, a na n yɩ novembre kiuug rasem 14 yʋʋm 2021 sẽn wate. Na kẽnd bʋgo la Burkina Faso na n gãnega tʋʋmã sẽn na yel n tɩ lempo wa ligdi b tõog n tika t'a manega tẽngã yaa koe-zugã kãngã la lempo wa tʋʋm taoor dãmba tikiyã na n tõoge n kẽ yẽsg pʋgẽ sẽn paka pilimse juillet kiuug rasem 48. Mikael Tugri la Fatimata Nikiama n zĩnd be la Ami Valian n pʋɩt ned bũmb ninga b sẽn goma. Yaa sẽn na yɩl n toog n bao ligdã sẽn kẽede tẽngã yidgrã wɛɛngẽ wã la nin-bãmbã sẽn n tʋmde lɛmpo wã wɛɛngẽ wã n na n zĩndi rasmã yiib toor n tõog n gese na kẽnd nins fãa yɩll b sẽn na n dɩke n tõog n kamse arzɛka Burkina Faso kaane la leb n tõog n dɩk na kẽndre tɩ nin-buiidã tõog n yaood b lɛmpo wã tɩ zu-loɛɛba a yembr pa zĩnd ye, bũmb sẽn na n sõng tɩ impo wã na kẽnd d kẽng taoore Burkina Faso ka. Alassane Kabori ya min sẽn ninga sẽn geta Burkina Faso arzɛka koglg yelle. Sɩka taab ka na n gese lampo wã yelle. Yãmb mim tɩ sẽn bool tɩ assise nationale la rat tɩ yaa tõnd sɛk tõnd sẽn da ning hal yʋʋmã nu n dat n maane na n yɩl tɩ tõnd sẽn get tɩ b lampo wã yella neb sẽn ne opérateur économique rãmba n paas ne neb a taaba zĩnd n gese tõnd lampo wã yaooba wɛɛngẽ, a no-kẽndr wɛɛngẽ, tʋʋm wɛɛngẽ yaa wãn no-kẽnd bʋg la tõnd tog n rɩke n tẽ tɩ nin-buudã sã na n yao bɩ b yao tɩ zems bãmb me pãngã sẽn tẽ wã. Sẽn na yɩl n tɩ b raabã paam pidsgu ada wilgame tɩ tʋʋm buud toor-toore la b na n maan tigsug kãngã pʋga. Tʋʋmã yaa bõe? B wilgame tɩ b na n kõ kiba y buud toor-toore neb nins fãa yɩl sẽn kẽesd b toogo lɛm pʋgã wɛɛngẽ wã. Re loogr poore b na n maana kosd buud toor-toore sul kãseng ninga sẽn geta lɛm pʋgã na kẽndrã Burkina Faso kaane wã. D kell n kelga Alassane Kabore. Dẽ la tõnd dat n gese tʋʋm bãmb fãa sẽn tʋmda bõe la tõnd kẽnd bʋg tõnd tog n rɩk n paase ne tɩ yɩ nin-buudã laafɩ, parce que ned menga rat n yaoa lampo wã la fo sã na n yik n ninge sã sãn tɩ kẽng bureau pʋgẽ tɩ ta tɩ réseau n ka be, tɩ bõe n ka be, tɩ fo la lebg n kulla wa beoog yaa toogo. Donc tʋʋm bãmbã fãa tõnd togame n tʋm ne taaba nug ne nug, yaa tigsgã yĩnga yaa sẽn na n ges yel bãmba fãa na yetɩ tõnd sã wa yika bɩ tõnd tõog n paame wa no-kẽnd to-to sẽn na n rɩke na yetɩ lampo wã yaoob yɩ laafɩ ne nin-buudã wã. D miime tɩ yaa devoir, yaa bũmb yaa tɩla ne ninka fãa. Donc la tõnd togame me maane tɩ tɩlɛ wa yɩ laafɩ ne nebã, yaa la tõnd sẽn na n tigs taab no wã. Sã n yaa ne goos neerã taoor soaba, b wilgame tɩ zu-loees buud toor-toore n ket n be rũnnã sẽn kẽede ne Burkina Faso lɛmp wã ne kẽndr wɛɛngẽ. Zu-loe-kãens pʋse, nin-buiidã pa sakd yaood lɛmp wã b sẽn boonde tɩ incivisme bee beene. Wẽgda buud toor-toor sẽn kẽede ne lɛmp wã yaood bee beene n leb n paas tʋʋma taaba. La d sã n na n tɩ yãmba tigs kãsem-kãngã b sẽn viglg sẽn kẽede lɛmp wã wɛɛngẽ wã, sĩnga zoe wã kiuugã rasem 21 la na n lebg n paga kʋɩlemse zoe wã kiuugã rasem 15. La rẽ yaa b sẽn na n paam sebre n yiisi tɩ yaa tikr zĩiga sẽn kɛɛd ne lɛmp yaooba Burkina Faso yidgrã na n kẽng taoor wɛɛngẽ. D niname sã n ne sabla tɩ tara bãngr sẽn kẽ ne sebr wɛɛngẽ, bũmb sẽn yãagddo tɩ tõe sɩ tik tẽng n tʋm t'a tõoge n yidgi yaa sẽn kẽnd n dẽ la junior commune yal sɛnewra yoob n soaba wakat b sẽn yɛlsde n dɩkd pil-kengr kũuni filbo n taasde karen-saam dãmba la karen-biisi sẽn nidg b pãnga karenga wakat sasa wa sẽn kẽnd n dẽ paamda vẽenem junior commune taoor soaba b sẽn wa n tɩ kʋms b tigsga, b sẽn wilgdi bũmb ning sẽn wa tɩ kɩdem bãmba tɩ b yãkd yam yʋʋmd fãa n fɩnda karen-biisi la karen-saam dãmba. Pascal la Compaoré kõt la vẽenem sã ne n tʋm taga Ami Valia micro wã. Ka yãmb mim tɩ yʋʋma a yoob la woto la yʋʋma nu la tõnd be conseil municipal la taoore yʋʋmd fãa tõnd segda karen-saam dãmbã n na n pʋs barka, n na n pʋs b tʋʋm toogo, tɩ yãmb mim tɩ korengã wɛɛngẽ nebã pa gõe ye, karen-saam dãmbã pa gõe ye, karen-biisã ka gõe ye, karen-biisã barã pa gõe ye. Segdame tɩ d pʋʋs barka, n pʋʋs b tʋʋm toog, n fɩɩlba, n kaooba, n wĩneg tɩ b tʋʋm na taa conseil municipal la raabo, taa conseil municipal la yam, n wĩneg ba tɩ tõnd sẽn data la woto. Karen-saam dãmb sẽn kẽesd b menga, sẽn luiisd b toogo, karen-saam dãmb sẽn yet tɩ korengã yaa bãmb zug n yelle, n na n yel n tõog n tʋme tɩ korengã tõog n kẽng taoore, n na n yel n tõog n tʋme tɩ zĩyãr commune la yʋʋr tõog n zẽk taoore. Yaa rẽ n so tõnd yetɩ segdame tɩ d pʋʋsba, segdame tɩ d fɩɩlba la d wĩnegba tɩ tʋʋm sõng woto, tʋʋm sẽn tar yam leoogo n sek pẽgre conseil municipal la be b sɛɛgẽ n na n yãaba, n na n sõngba. Yaa rẽ n so tɩ yʋʋm fãa la rõanda tɩ d yãke wala korengã sẽn sɛ wã n na n pʋʋs karen-saam dãmbã, n na n pʋʋsba. Yãmb leb n mime tɩ yãmb tõe n soka y menga n ges tɩ sã n gese rõanda karen-biisã sõor sẽn paamã pa tar rɩ wã ye. La sã n ges rɩ n yʋʋmdã, yãmb mim tɩ rɩ n yʋʋra a yɩ COVID yʋʋmde tɩ bãag ninga yãmb sẽn mi wã kɩtame tɩ rõanda korengã a pa yɩ wall sẽn segda ye. La yãmb mim tɩ ka tõnd pa segd n yetɩ korengã pa yɩ fas wa rɩ wã ka pʋʋs karen-saam dãmbã ye, tɩ b tʋmame, b maoome. D sã n leb n gese to wa niveau national la tõnd leb n bee zugẽ. Donc yaa rẽ n so tɩ conseil municipal la rɩk noore n dɩk yam n na n pʋʋs karen-biisã, n pʋʋs karen-saam dãmbã, n pʋʋs karen-biisã ba rãmba, n pʋʋs inspecteur dãmbã, nim ninsã fãa sẽn lʋɩɩs b toogo, n na n yelẽ tɩ korengã rõanda zĩyãr commune tõog n yɩ sõma. Dɩl yaa ne zĩyãr commune kɩbɛ la na n pʋʋs taaba la da kõ taaba sɛk tɩ ne sẽn wa tɩ kɩbɛ sẽn be bɩ le wa rɩke n le poe ne yã sẽn na n kɩl fãa b yõkda na wẽnd sɛɛga tɩ b roose n kõdo n mina.